kutana bambite kukaramba bambita njela kazaziwa bambita somshekazi bambita mafungana njiki bambita ayiko engenzeki fanele kubongwa bayethe khawelezulu sanibonani angithathele lithuba lemibingelelo bazalwane igama lami ngumncedisi nene endzaweni esehlangana ngumntwana kaNkulunkulu ngithanda Jesu kakhulu babazalwane lesewatiwa ngamncedi the poet lowatiwa ngenkondlo kulamalanga lethi bafapati iyatholakala lekwakasprika ku-internet kusprika i-mp3 yakhona iyatholakala i-video yakhona iyatholakala ka-YouTube under the channel Babuyise Productions Ncedi the Poets mtawuthi bayethe khawelezulu makabongwe yena lomabona ngemehle nyama khawelezulu nyonde yabethatha impiko entsabeni eGolgotha kwahloko emazulu kwalihila umhlaba bathe babangisana ngetembatho takho vele ngithibona timashoba tingumyeko wesangoma kanti vele inyanga yasezulwini wehlawatalelwe emalungelweni emhlaba wakhetha kubethelwa wafa wafela thina toni wakunqoba kufa bayethe khawelezulu ungenele imbi kunelishumi namibili iminyaka wendatimama wadwalisa timbitameli wayini wabona timbungutse kwaphuluma timungulu wasukuma tishosha bayethe khawelezulu mayimadla akho ngeweswaba Nkosi agcwaliswe nguFilipu agcwaliswa ngumoya welijuba agcwaliswa nguJohane agcwaliswa nguNathaniel Israel lomenakhohliso bayethe khawelezulu wakhatimuliswa entsabeni asayabonakala emakhawe endvulo bo-Elijah banaMose wena umnene uthobile uqotho uhlekile awuqedwa umuKristu weliqobo bayethe khawelezulu wehlele ehlane wawele eJerusalema hayibo wayikhila imihlolo ingani ufike khona ugibele ithole lengomolo labakubona badlala emasuthu basho bathi lona uyindvodzana kaNkulunkulu wehlele embhabhathisweni kaJohana wabonakala moya longcwele ehlela kuwe ngesimo selijuba bayethe khawelezulu Ncedi the Poet. Thank you.